Hello, everybody. My name is Axel, and Happy New Year. Hopefully, we have a better year this 2021. And yes, I am recording using my new monitor. Although I did come into some issues because I am using an ultra-wide monitor, and as you know, OBS doesn't play really well with 21:9 aspect ratio. So hopefully I did the settings right. So once I export the video, it won't have any of those black bars that are usually associated with ultra-wide recordings. So what up, Zeit? So we are headed towards the harbor, because in the last episode, Heiyue was attacked by something or someone that's capable of handling a machine gun single-handedly. So, can we fast travel? Alright. So let's head on to the Harbor District and to the Heiyue building way over there. Okay. Hello. We're good. The SSS is good. The police are crap. The SSS is good. Yeah. Someone shot up the Heiyue building. Man, I really hope that I don't get any black bars and everything on screen gets recorded properly. I really hope that. But was it Ravash though? What up, Franz? Franz, So, are there no police at night here in Crossbell? The hell? Of course. Is it possible, though? We're police. Hey, we have a rapport with Sal, so... Hopefully, we can use that rapport as leverage. Because Dudley's an asshole. Is this blood? No, it's just a design. Alright. And whoever did this... Oh. Not much damage here. Oh, alright. What up, Sal? Sal-san. 今日のところはこれで失礼します。できればもう少し詳しい話を伺うことができればこちらも協力できるのですが。これは失礼。何しろ深夜のことでしたからね。Who's that lady over there? 襲撃者が何者だったのか、どうして当社が狙われたのか。それにしては随分と手際よく防戦されたようですね。1階と2階はひどい状況でしたが、この部屋など綺麗なものだ。 銃機関銃で武装した相手に一体どのように対処したのやら。恐れ入ります。ただまあ、結局襲撃者には逃げられてしまいましたからね。こちらは何人も病院送り。やれやれ、とんだ災難です。Yeah, Sal and the guy on his left took a last stand, so I guess this guy, Sal, is not all backdoor dealings and such. He can fight. So that's cool. Hello. We're not civilians. Detective Emma. Oh, Lloyd-san. それに支援課の皆さんですか? What up, Sal? 失礼します。お忙しいかとは思いますが、 少々話を伺っても構いませんか? So shut up, Dudley. もちろん構いませんとも。 See, we have a rapport. それでは、ダドリーさん、事情聴取お疲れ様でした。 Dudley got dismissed. Screw you, Dudley.
Yeah, we have a rapport. Oh, what? Yeah. We consider him a snake too, but he considers us a friend, so... Get! Of course! Why, you think we're here to have tea with Sal? Though I wouldn't object to it. What the hell happened in the last day? Oh yeah, the Schwarz auction. 委員からの情報ですか。俺たち特務支援課は通常の捜査体制から外れています。それを踏まえて率直な本音で話をさせてもらってもいいですか。 Damn. Why are you being confrontational I just said that Sal is our friend. What the hell? ロイド? この人相手に腹の読み合いは。他にもいろいろ聞きたいこともあるし、今回は担当直入に行かせてもらおう。 Okay, yeah, that might endear you to Sal. おいおい、ぶっちゃけたな。 Yeah, that's true. ロイドさん、たまに大胆ですよね。Well, Sal is amused. さすがはロイドさん、私が見込んだだけはありますね。Oh. いいでしょう。私も無意味なやり取りはあまり好きではありません。 Cool, cool, cool. 答えられる範囲であれば一通り感謝します。お聞きしたいのは以下の3点についてです。 Three topics. Yeah. 昨晩の襲撃者ですが、ルバーチェで間違いありませんか。全く関係ない連中が襲ってきたという可能性は。まずその可能性を疑う。 Were you able to get a good look though? No. 答えてあげてください。は、襲撃者たちは覆面で正体を隠していましたが、 There was no doubt. Alright. ルバーチェの配下でしょう。武装が同じでしたし、何よりも癖が似ていました。 Well, could be dolls from the Rosenberg Studios. そういうものは。なるほど。しかしそうなると少々下せなくなってくる。あんたら兵ゆえの構成員は相当な武術家揃いと聞いている。 They managed to fight them off, so... そっちの兄さんもかなりの腕みたいだしな。恐れ入ります。一方ルバーチェの方は戦闘のプロではあるんだろうが、一人一人はあんたらほどじゃねえ。 Did you see the narrow stair race? Yeah.なのにどうしてここまで遅れを取っちまったのか。 They were using heavy machine guns. Oh yeah, yeah. We still don't know that information. All right. キリングベアのおっさんでも襲ってきたかよ。 Nope. いや、彼の営業本部長殿は参加していなかったようですね。彼の右腕を務める元僚兵たちも参加はしていなかったようです。ルバーチェの中でも平均的な戦闘能力の者たちだけ。 Regular combat personnel. だからどうして。戦闘技術は並程度ですが、力とスピードが段違いでした。重機関銃を片手で軽々と振りました。 There. 力マクセに突入してきたのです。おかげでこちらの守りを崩され、2階まで制圧されてしまいました。そいつは力とスピードだけでなくタフさも大したものでしたね。おかげで少々危険な技を使うことになってしまいました。危険な技。どうやらあなた自身もかなりの使い手のようですね。 Yeah. The assailants weren't able to push further, so that ought to give us an idea on how good Sal is. インドのに比べれば素人同然ではありますよね。 Alright, future interactions. 率直にお聞きします。今回の事件を受けてどう対処されるおつもりですか。何を聞かれるかと思えば。 Yeah, if you retaliate, the Bracer Guild might intervene, so... 我々がどういう存在であるかを考えれば。報復。人聞きの悪いことを言わないでください。我々はあくまで営利会社。Crisis management. 管理の話をしているだけです。自社の利益を損ねる状況があれば、妥当な方法でそれを改善する。何かおかしいことがありますか。本当に
ものは言いようですね。So I guess Sal and Shrewd are now synonymous. その妥当な方法の中に本社の援助を要請されるご予定は。ヘイウェ本体からの増援か。Is he though? 本当に率直な人だ。私にもメンツがあるのでね。Oh, there. 今のところその予定はありません。At this moment. もっとも状況次第では本社が無理やり介入してくる可能性もあるでしょう。まあしばらくの間は直接介入は抑えられるでしょう。いずれにせよ、ルバーチの状況がつかめないことにはこちらも対処しようがありません。ちょうど今そのあたりを探ってもらっている最中ですよ。我らの頼もしい協力者に。インインさんに。まあこういう状況にはうってつけのやつだろうな。 So do they have anything to do with Kia? 今回の件とは直接関係ない話なんですが、あなた方は本当にキーヤをご存じないんですか？あ、ロイド、それ…キーヤですか？それは人名ですか？それとも暗号か何か？失礼。どうやら本気のようですね。一応例のオークションであなた方が保護した少女の名前であることは存じています。Yes. 我らの協力者があなた方にちょっとした助言をしたこともね。そちらの奥の部屋にはオークション後半の出品物もあり、ヘイウェイに流れた情報によると There's some bomb. 面白い爆弾があるらしいぞ。その目で確かめてみると、オークションの最後に出品する A large leather trunk? 革張りの大きなトラック、mm-hmm. その中にはルバーチェの立場を危うくする爆弾が仕込まれている。その情報は我々の元に複雑なルートで届けられました。情報提供者は不明。結局掴むことはできませんでしたが、逆にそれが信憑性を高めました。We had no means of discerning who this in. Oh, so they didn't know who the informant was. All right. そこで念のため、我らの協力者に確かめに行くよう頼んだのです。Maybe it was Ren also. まさか爆弾の正体がそのようなものであるとは夢にも思っていませんでしたがね。たく。どいつもこいつも知らぬぞ。仮にその話が本当だとして、情報提供者について何か心当たりはないんですか？さて、順当に考えるならばルバーチ側の関係者による裏切りが考えられそうですが、こちらに情報を届けた手並みといい、抜け目のない相手ではありそうですね。 Yeah, it must be Ren. いずれにせよ、どうか信じていただけ。わかりました。I'd appreciate it if you believe me. 正直に答えてくださって。Ah, damn it. Yeah, no further questions. さて、ご質問は、いろいろと答えていただけて、概要については警察本部にも伝えても構いませんか？ご随意に。Well, at least we're back to being his friend. ねえ、ロイドさん。はい。正直、今回の襲撃は少々想定外の出来事でした。彼らの戦力とコネクション、そして思考パターンは読み切ったつもりだったからです。そして現状で彼らが思い切ったことをするはずがない、その予想が見事覆されました。ですから私は今非常にワクワクしているんですよ。ここ数年私の見込み通りにことが運ばなかったことなど久しくありませんでしたから。So, I guess the prospect of failure is exciting for Sal. I guess he hasn't been failing much these past few years. これでようやく思う存分力と知恵を振るうことができる。そんな喜びすら感じている。There, all right. おいおい。Chill out. あなたはとんでもないです。警察ごときにあなた方にだけは特別に機会を与えましょう。 OK。 我々が本格的に動き始める前に何らかの解決方法を提示できるか。
Because if civilians started getting involved, yeah, they're gonna answer to the Bracer Guild. Hello. My turn. いろいろと教えてくれたのは助かったけど、 No clear answers。 まさかそこまで露骨に本格的な構想をほのめかすなんて。このままだと確実にドンパチが始まるだろうな。下手すりゃ今回みたいな市街地で。しかも兵ゆえ本体からの増援の可能性ありですか。相当気な臭くなってきましたね。サオがああ言った以上、まだ猶予はあると思っていいだろう。いずれにせよルバーチェの今回の襲撃にはヘイユエが本格的に動き始める前に。ええ、そう。となると今日も各方面で聞き込みを。 Oh, we're gonna question citizens, alright. Oh, okay. やはりここは直接ルバーチェを当たってみないか。マジか。 Lloyd suddenly became so impatient. 確かに、以前オークションの一件もありますし。ああ、いくら手打ちの話があっても、ただどうしても気になることがあってさ。気になること？あのガルシアの動向さ、何度かやり合って思ったんだが、彼は決して愚かでも無謀でもない。そして手下もちゃんと抑えて統率している印象だった。確かに元は名の知れた両兵団の部隊長だったしな。普通だったら意味もない襲撃をやらせるとは思えねえが。昨晩の襲撃を彼が指示したのか、それとも手下の暴走なのか。Or maybe Ravash really isn't involved in that attack? 確かに知りたい情報ではあるわね。だろ。ルバーチ商会の周辺を聞き込んでみるくらいでもいい。So we're headed towards the back alley. 今から行ってみないか。仕方ないわね。まあ、周辺を聞き込む程度なら危険は少ないのではないかと。しゃあね。All right, I think, how the hell do I get that treasure chest? So, yeah, we're here in the back alley, so I guess we're gonna have to do some interviews here. Oh, there are people there. Hello. A little ominous today. Okay. What? What the hell am I supposed to do? We're gonna invest. Okay. But I think we're supposed to just talk to people. You're asleep. Oh, let's ask Imelda. She seems to be knowledgeable about things like that. Hello?Terminal, okay. Okay, she's excited. Yeah, that's the question though. It's just good business. What the hell? Yeah, forgot to buy these. Yeah, I need to save up some money, especially this evergreen. So 25k. Damn, we need a lot of mirror for this. So do we head towards? Is there a way here?How the hell can we get that? Okay, let's save first and let's head on to the Ravash area of operations. Hello. やっぱり普段より見張りが多いみたいね。しかも想像以上に殺気立ってる感じだ。焦りと興奮、警戒と不安、そんな感情がごちゃ混ぜに伝わってきます。間違いなく
ヘイユへの報復を警戒してるんだろう。しかし参ったな。あの様子じゃガルシアの動向を確か。俺が何だって？ And nobody's doing lookout. Hello. ガルシアロッシ。ち、でかいくせに気配を消しやがって。Yeah, you rely too much on noticing presence. Somebody should have been a lookout. てめえらか。Hello. あんなことがあったってのによくものごのごとこの場所に面を出せたもんだな。Live and let live? 言い訳はしません。あなたたちとの手打ちについてはキーヤに関することだけですから。手打ちの剣を盾に勘違いして乗り込んできたら物騒なおっさんだな。てめえらがこそこそと嗅ぎ回ってる理由は分かってる。だがその剣についてとっとと消え失せろ。 Yeah, no one was doing lookout. 一つだけ、もしあなたが武装した敵の本拠地を攻略するとしたら正面から力任せで行きますか。まともな両兵団ならそんな作戦は絶対に立てねえな。 Yeah, there's a hint there that this wasn't a Rivash strike. 可能な限り有利な状況に持ち込んで。そうだろ、刀身の息子。その名で俺を呼ぶんじゃねえ。だがまあ確かにそれが両兵の流儀ってやつだ。そうか、ありがとう。ただまあここから先はマジで死ぬぞ。Yeah, Randy was able to stand toe-to-toe against you, so shut up. なんだか少し様子が変だったな。張り詰めているようで、どこか力が抜けてるような。そうね、言ってることは物騒だったけど、さっきは感じなかったし、少し疲れているような、そんな感じもしました。一体何があったんでしょう。らしくねえ面しやがって。その理由知りたい？Grace? Hello? It's been a while. グレイスさん。あんたもいい加減。神出鬼没な姉さんだな。それが記者魂ってもんよ。それじゃ、例によって例のごとく、そこのジャズバーで待ってるから。Again with the jazz bar?All right. Oh, there, all right. どうするの？まあ、聞くだけ喋りすぎないように注意する必要はありそうだけど。ですね。I kind of want to do some shopping first. Let me see how much. Now, we have a bunch of Sepeth, so yeah. Maybe I'll trade them at the IBC first. And then I'm going to buy some few...some evergreens. So I'll be right back. All right, let's talk to Graceland. Oh, 来たわね。早速だけど、ヘイユへ襲撃について知ってることを喋ってもらうかしら。Nope. 事務所でツァオ氏からいろいろと話を聞いたんでしょ。Nope. We got nothing. いきなりですね。というか。なぜ私たちがヘイウェイを訪ねたことを知っているのですか。 Maybe she wasn't? いや、朝一番で話を聞いてサオ氏に取材を申し込もうとしたらダドリーのやつが現れちゃってさ。 I saw all Duddles barge in. どうしたもんかと様子を伺ってると君たちが後から入っていくじゃないの。そしたらダドリーたちが苦虫を噛みつぶしたような顔で出てきて、その後君たちもシアン顔で出てきたわけ。こりゃいろいろ聞いたと思わない方がおかしいでしょ。なるほど、そういうことでしたか。どちらにしても捜査上の情報を簡単に漏らすわけにはいかないのはご存知かとは思いますが。もちろんわかってるってば。だからギブアンドテイクじゃない。 OK。 ガルシア氏についての情報知りたくないの？ Do you know his movements? それは相変わらず美味しい餌をちらつかせてくるのがうまいよな。例のオークションの顛末もいろいろと聞いてるわよ。ルバーチェがヘマをやらかして議長のご不評を買ったらしいけど、そのあたりの状況と合わせて
いろいろと知りたくない？はあ、わかりました。ただしサオシの話はすべてほのめかされた非公式のものです。 Grace was a bit nicer or more pleasant during the divertissement. So I guess she made some growing during the events here in Zero and Azure. そのあたりは了解した。 Alright, off the record. なるほどね。 What?思っていた以上にヤバい状況になってるわね。ええ、そうなんです。今のところはどちらも一般市民を巻き込まない配慮はしているみたいですが。 Yeah, it's more on, more on fear of the Bracer Guild. いや、それにしたって今回の事件は唐突すぎるわよ。いくら真夜中とはいえ、うちの近くでの襲撃よ。しかも近隣には天下の IBC。 さすがに思い切りが良すぎだわ。ええ、そうですね。下手をすればクロスベルの金融貿易センターとしての信頼も揺るがしかねない出来事だと思います。 Yep. そこなのよね、ポイントは。こりゃ私が掴んだ情報もあながち嘘じゃないかもしれないわ。グレイスさんが掴んだ情報、話してもらえますか？ OK、 今度はこっちのターンね。実はね、マフィアの内部事情なんだけど。 Yeah, Don Marconi mentioned something about unleashing something, which even got Garcia worried. 最近、若頭のガルシア氏の統制が行き届かなくなっているって噂があるみたいなのよね。 Lacking. それはちょいと信じられねえな。あの化け物みたいなおっさんに部下どもが逆らえるとは思えねえが。まあそうなんだけどね。ただ旧市街の一件についても、鉱山町の利権を狙おうとしたのもガルシア氏の指示じゃないらしいの。手柄を立てようとした下っ端が独断でした結果らしいんだけど、そうした若手ならではの暴走が目立ってきているらしいのよ。ちょっと待ってください。それでは昨夜の襲撃も若手の勝手な暴走だと。まあさすがにことが大きすぎるし、それはないとは思うんだけどね。ただそういう事情を踏まえると、ガルシア氏のさっきの態度はなんとなく理解できるんじゃない？確かに取り巻きもいなかったしな。ルバーチェ内を統制するのに苦労しているということか。でも例の会長さんの方は、聞いた話によるとオークションでの失態を取り戻そうと必死になっているみたいね。機嫌を損ねたハルトマン議長へのご機嫌取りはもちろんだけど、All right. 新たに自治州内の有力者を取り込もうとしているらしいわ。新たな有力者、端的に言うと共和国派議員ね。 What? それに警備隊司令あたりとも何度か会合をしているって噂よ。 The dumb commander? なるほど、兵友への政治的な影響を抑えるのが目的でしょうか。警備隊の指令を取り込んだのは武器の密輸を強化するためか。ま、そんなところだろうな。あとあのアホ司令はハルトマン議長の腰巾着って話だ。そっちに働きかけることで間接的に議長のご機嫌取りもしようとしてんのかもしれねえ。ええ、私もそう睨んでるわ。いやー、やっぱ君たちと話してると考えがまとまるわね。うんうん、情報交換した甲斐があったわ。正直こちらも助かりました。でもこうして整理してみるとやっぱり違和感を感じますね。 What? 違和感？どういうこと？一つ一つの行動については納得いく理由があるようですが、どれも場当たり的だし、組織として全く連携が取れていない気がします。 How the hell can you identify that? 俺がルバーチェに感じていたのは悪い意味での大都市ならではのスマートさだったんですが、それがほとんど感じられないんです。なるほど、言われてみればそうね。クロスベルというミラのなる木から甘い汁を吸うためのシステム、それを確立した組織にしては確かに場当たり的かもしれませんね。何かそのあたりを狂わせるような俺たちの知らない要素がある、そういうことかよ。 Maybe it's related to the luck that has been rampaging around the crossbow? ああ、あくまで勘だけどね。
ヘイユエを襲った襲撃者の戦闘力も不自然に高かったみたいだし、ガルシアの奇妙な態度にしてもそれが原因じゃないかと思ってさ。さすがはロイド君、鋭い読みをしてくれるじゃない。 I wish I was that、kind of sharp。 ねえ、警察をクビになったらクロスベルタイムズに入らない？ Yeah, too bad. I'm as sharp as a bowling ball. そんで私と一緒にフューリッツァ賞を狙いましょう。いや、遠慮しときます。っていうか、演技でもないことを言わないでくださいよ。ところで、そのフューリッツァ賞ってのは何なんだ？確か、その年で最も優秀なジャーナリストに贈られる国際的な賞だったはずだけど。Did Niall get one? Oh. すみません。Hello and thank you for making it this far in the video. If you liked it, hit that like button, and to be updated with future content, hit subscribe and the notification bell. Links to my social media are in the description down below, and if you fancy some more videos, you can check out this playlist. Thank you so much for watching, and I will see you in the continuation of this video series.